Buenas noches, mi nombre es Noé y en esta ocasión voy a contar mi experiencia en el SECAM. Em, Fue un lunes y la verdad es que llegué un poco tarde. Sin embargo, fue una experiencia que ya deseaba vivir con muchas ganas. La verdad es que tenía muchas expectativas de la práctica porque cuando ingresamos a la facultad nos dieron recorrido por el SECAM y el primer como pequeño tema que nos dieron de introducción fue los ruidos de auscultación. El estar en SECAM ya es algo eh, muy especial para mí porque me gusta mucho la práctica. Me imagino ya ejerciendo como un médico y llegué con muchas ilusiones a esta práctica. Em, Comenzamos con lo básico, presentarse con el paciente, preguntar nombre, edad, realizar un lavado clínico de manos. Posteriormente a pedir que se siente de una manera correcta, que pueda sentarse y pueda descubrirse eh, el pecho, si es varón de manera preferencial que pueda quitarse la playera. Y bueno, primero nos dijeron como tal la ubicación de los focos de auscultación. Para material utilizamos un estetoscopio, ya conociendo sus partes y todo lo que conlleva utilizarlo. ¿Para qué se lleva a cabo la auscultación? ¿Por qué es importante? ¿Para qué se realiza? Los valores. Y comenzamos con el foco aórtico. Este foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho. Posteriormente se encuentra el foco pulmonar que se encuentra prácticamente a la misma altura, solamente que en la línea paraesternal izquierda. Después pasamos al foco tricuspideo que se encuentra en el cuarto o quinto espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo. Depende mucho la literatura que se consulte ahí, pero es generalmente por ahí. El foco mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal, pero este se va a encontrar en la línea medio clavicular. Y varias bibliografías manejan el espacio, bueno, el foco accesorio que se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal al lado izquierdo. Realmente es una experiencia maravillosa estar en el SECAM, saber que te sientes ya casi en un ambiente hospitalario. Me siento muy contento de ir cada vez que puedo o tengo la oportunidad de llegar a ir, me siento muy feliz. Realmente es muy importante leer antes de la práctica, pero eso te ayuda demasiado para poder desarrollar más tus conocimientos. Eh, Posteriormente subiré igual al canal el video en el que realizo la práctica con un compañero que muy amablemente me prestó su atención y pues agradezco su atención en esta noche. De los tips que nos dieron, pues prácticamente es algo no tan complejo. Es algo muy sencillo. A lo máximo poder calcular los espacios intercostales con nuestros dedos para tener un mejor punto de referencia. Pero es algo que es muy gráfico y gracias al video del SECAM que suben cada... hace un año subieron el video de cómo se realiza esta práctica, pues llegamos con mucho conocimiento. Y gracias.